Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba bai nivel pa bosnan liba. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno ku ta sinta i baha, baha bolbe sinta, awe nos ta abri un wowo Haña nos den un serká ku nos no ke ta, den un kurá ku nos no a deseá, ku poko konosementu di propio pasado, ken nos ta, di unda nos a bin i sin niun idea unda nos ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta critica Boneriano. Famia ta lastra famia. Bisiña ta bringa bisiña. Anto ta elogia esun cu nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bay mas leu ainda. Riba instruccion, nos lidernan local ta dobla den tur skina y bocht, come nos mes ruman Purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa lembe komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Bon apetit, shonnan. Bon tardi, Awe djaluna, diesshete di augustus nos ta bek den un programa Nos Berdad. Manera tur djaluna a costumbrá y berdad mi a tene hopi hende awe mi ta bek nan ta bisa mi djaluna nan ta bay unda nan ta nan tin cu lo mai ba bay cas pa bay cende radio pa scucha e programa. Esei ta locual cu nos a logra e ultimo añanan, sigur e tres pa cuatro, cinco añanan cu pueblo di Boneiru ta pendiente djaluna tardi, si, pa algo hopi diferente, algo cu no ta scucha tur dia den tur e noticianan, cu tur e programanan, cu tur cu ta wordo bombardia, Boneiru ta wordo bombardia cune diariamente. Nos berdad ta treciendo e berdad, a misa berdad de parte di pueblo, di pueblo pa pueblo, nos berdad. Bon, di mes programa ta pa concientisa y informa y awe manera Seti ta bisa, nos ta un programa varia atrobe, mi ta coge palabranan Seti, un programa varia, diferente atrobe awe tardi. Bon, hunto cu mi ta David Galvisasar, David Galvisasar ta den background. Di mes Sidney Marten y tambe awe nos tin un hoben hunto cu nos ta bay cuminsa bay Ta su promé stap pa kuminsá wak envolví den asuntu di nos tambe na radio. E ke e ke asuntu un par di pregunta na nos envolví amigo Seti ku ta Jairo Frans. Jairo, bon tardi, dal bai. Bon tardi, bon tardi. Danki James. Sí, komo ku esaki ta un tópiko hopi familiar pero stranhero pa kada un hóben, mi a bin pa hasi un par di pregunta den perspektiva di e hóbennan, ke mi generashon, pasobra hopi bia nos komo hóben no ta bon informá nan e bisa, aunke hende a purba informá nos, manera James tin añosnan a informá nos, ey, esaki ta bo derechonan, e ku nan ke tene kuenta ku nan, ey, nos tin para pa tal kosnan ku a di nos kultura, nos generashon tambe mester por karga e responsabilidat ey. I atrobe mi a bin hasi un par di pregunta. Mi promé pregunta ta James, James, den mi último komunikado Bo a bisa ku e lucha no ta pa independensia, sino protekshon di e pueblo di Boneiru. Pa un hóben ku ta ku no ta sigui polítika mashá, kon lo bo splika e diferensia entre independensia i outodeterminashon? Danki pa e pregunta, pregunta hopi importante, pero tambe hopi profundo. Pasobra a start dor ku nos, a bisa nos, ami mes, pensando na mi mes, ami no hay niun informashon riba niun tipo di nada di kosnan aki te ku prome ku dies dies dies. Ke men di kuantu aña pasá esei ta? Dieseis. Dieseis aña pasá. Ami tin 62 aña oki. Den mi bida mi no Wòrdu eduká ni informá riba e asuntunan aki. Ke manera di Jairo, abo komo hóben, pa bo komprendé, ami mes ta hopi resien ami a haña informashonnan aki. No haña nan, a buska nan mi mes. Si no por ta awe mi por papia ki nan. Dor ku ami a mira ku ta algu ta bai masha robes den mi bista ku Boneiru rondó di 2010, e ora mi mi kier a komprendé kiko a pasando eigenlik. Anto ora ami a Bai riba mesa site di Nashonnan Uní, riba website no, website di Nashonnan Uní, anto airiba mi a mi a buska so mi kier a komprondé kiko a pasando, anto dies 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 tabata yega e weekend ei. Anto parse mi a komprondé nada man por awor asi, pasobra politikonan tabata bezig, tur hende tabata papiando na Boneiru, pero nan di nada man por asi. E weekend ei antes di stop existi, anto Boneiru lo bai den un sistema nobo bou di Hulanda, ku Hulanda, den Hulanda, tur sort di kos nan yam'é, pero niun di nan lokual nan yam'é no ta lokual ku a wòrdu hasi ku nos. Anto ainan ami a pruba i komprondé kiko ta kiko pasando. Ke manera di ami a tende palabra independensia den promé ya, pero outodeterminashon mi no tende nunka dje promé ke esei. Ke men di, no pa ku esklabitut ku tipo di kos ai tampoko. Nunde asuntunan ai mi no ta tende ni na na skol, ni mi hendenan rondó di mi, ni mi famia, ni mi mama, tata, niun hende ai nunka papia tipo di kosnan ai ku ami. Awor di mi personalmente e pregunta na ami. Ke men di bo puntra un pregunta simpel, pero ta asina fásil pa kontestá, pero mi ke elaborá. Ke men di, laga mi bin bèk riba, dirèkt riba e pregunta e ora. E ora ei mi a komprondé, mi a riba site di Nashonnan Uní mi a haña e e parti kaminda tin over di islanan, nan ta yama non-self-governing territories, islanan sin propio gobernashon. Anto nan a kai bou di un komité, nan yama C24, Komité di Dekolonisashon. Anto ora mi mester lesa, mi a kuminsá komprondé, einan ora mi por bin bèk riba e parti independensia ku outodeterminashon, si. Ainan a komprondé ku mi tin derecho, nos tur komo hende tin derecho di outodeterminashon. E signifiká ora bo yega bo kas awe tardi, despues di trabou, bo tin derecho di disidí den bo kas, ami ta kome awe pan ku pan ku keshi òf pan ku pinda, mi a bebe lechi òf mi a bebe te. Mi a wak mi a wak televishon of mi a wak kiko ta esei ta bo derecho di auto awa disidi ku na riba bo mes. Ora bo no tin derecho significa ora bo yega kas tardi bo bisiña para na porta bisa wara rato no den ta kura ainda. Òf asta bo mama por bisa bo esei. Asta bo mama tin di respetá bo derecho di outodeterminashon, mi bisa. E bisa, awe mi ke kome pan ku keshi, awe mi kome pan ku pinda. Esaki ta bo derecho di disidí riba bo asuntunan. Esaki ta un derecho ku nos tur tin komo hende. Anto e bai mas amplio, anto e hopi simpel ora pa komprendé kiko ta outodeterminashon. Bo tin abo komo hende, ta un derecho humano di libertad. Derecho di abo komo hende, ora bo ta hende na un sierto edat, ora bo yòn ainda, bo mama ku bo tata ainda tin tin kon esei outoridat di guia bo. Pero asina komo mucha bo tin derecho komo hende ainda komo mucha, mucha tambe tin derecho pa komprendé. Pero mi a tin ku stap pat leu. Ke men di e ora ei esei ta bo derecho outodeterminashon. Anto dor ku abo ta hende den un sosiedat, tur nos hendenan huntu tin derecho di disidí kon nos ta biba na Boneiru. Nos tur gusta kome kabritu, pasobra kabritu nos tin kome, nos tin nos tin derecho di kome kabritu. Bo bisa nos tin mata tur kabritu den mondi, dispriti tur kos, anto di mas kome kabritu mas. Un ehempel no? Ke men di, bon, un pregunta simpel pero me me pasobra mi sa e kompliká e dos kos nan, outodeterminashon ku independensia. Bon, ke men di sa outodeterminashon? Ke men di ta un derecho? Independensia ta bai hopi rapido na independensia ta Ora ku un pueblo komo huntu disidí ku nan ta riba, nan ke para riba nan so, nan ke disidí nan so tur kos den nan den nan lugá, den nan pais. Anto esei ta e parti di outodeterminashon, pero ta e final di outodeterminashon den kaso estatal, konstitushonal, di gobernashon. Pero outodeterminashon ta un kaminda bo bisa ku Independencia ta un un parti final di dje, pero no ta independencia so ta parti ta ta autodeterminacion. Tin integracion por ta parti autodeterminacion of tambe asociacion liber y otro tipo di cosnan, pero e mester cumpli e e e mester cumpli cu e e exigencianan of e normanan E ku Nashonnan Uní a pone pa mundu, pasobra esaki ta un un asuntu ku mundu a a kombiní huntu kon a komprondé, kon tin atendé ku esei. Anto un den parti outodeterminashon ta, òf independensia, òf kon bo ke yam'é ta ku kon ku bo hasi, bo tin kere ke derecho ku ora bo yega kas awe tardi bo por kome pan ku pinda òf pan ku loke ku bo sea. Den tur forma di gobernashon. Bo por kita e propio derecho di propio gobernacion di disti bo mes. Ke men di independencia ta un forma di dje, pero autodeterminacion nifica cu abo semper den ki estado cu bo ta, den ki status cu bo ta, bo por perde bo derecho di autodeterminacion. Esei ta e diskushon i no por hasi un programa spesial pa Sidney òf Jairo, un kaminda, pero ta un bon pregunta pa hopi nice ku Ok, laga mi ok laga mi rònt af e ora ei pasobra e ta un pregunta asina simpel pero ku splik'é bon e na kila mesun brua pasobra tin hopi hende brua na afó nos ke bai riba lista di Nashonnan Uní. No ta nifiká independensia. No, e nifiká protekshon di Boneiru bou di leinan internashonal, bou di Tratado di Nashonnan Uní. Anto pa kompar'é, meskos ku bo esnan protehá turtuga, turtuga ta un ta un ta un un deklarashon internashonal di mundu pa protehá turtuga. Ta besèt. I tambe pali mangel na protehá rònt mundu. Mooi bisa òf kaminda mundu. Esei ta p'esei Boneiru, e lokual nos ta luchando p'e, pa bai kai bou di protekshon di Nashonnan Uní, ta riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon. Esei no tin nada di haber ku independensia. Anto esei ta a spera pa asina e programa bira ta mi so mi a papia mucho hopi den principio pasobra pero un pregunta ta na su lugar y mi ta spera cu a mi a duna un tiki claracion pero si no tinie si no e complica ainda haci e pregunta bek otro un bia of of follow up. Ami kere nos a djis follow up pasobra e sta cu Meneer James a splicando mi ki a hopi interesante pasobra manera bo a splica autodeterminacion a un palabra grandi riba su me y su nificacion y tur e detayesnan cu baña den dje tambe a bay bira un otro verhaal masha largo mi pa splica un hende den un tiro. Dus mi ta pasa mi siguiente pregunta. Cinco aña despues bo a referi. e referèndum. 65,5% di e votantenan a vota nò. Kiko bo ta kere e resultado ei mester nifiká pa Boneiru i kiko ta kiko bo ta kere a pasa ku e mensahe ei despues? E 65% ta ta kuminsá ta desishon di un pueblo, ta un ekspreshon di un pueblo, ekspreshon demokratiko di un pueblo. Pasobra den kaso di outo, manera bisa outodeterminashon, manera bisa bo tin derecho di bisa awe mi ta kome pan ku pinda, mi ta kome pan ku jam, sierto derecho. Anto pueblo den kaso di di strukturanan estatal òf di gobernashon ta nan ta su derecho ta, ta derecho di un pueblo, di tur hende di e isla di e pueblo. Un ta un ta derecho ni desishon di politiko. Politikonan òf gobièrnu bo bo skohe nan pa nan wak bo derechonan, defende bo derechonan. Wak kon derechonan a wòrdu kumplí kuné. Pero nan mes no por pone un kos pa bo ku ta kontra di bo derechonan, anto kos ku abo no ke komo komo hende, komo siudadano. P'esei mes ora e pueblo a vota, e pueblo a vota, a vota 65% nifiká ku e pueblo a ekspresá su mes ku asina aki e mira tal kos. Anto esei ta Esei ta mandato pa tur hende di tur nivel, mandato pa e politico, pa e gobierno, pa Hulanda, cu tur cos. Esei ta expresion di un pueblo, anto esei mester ta e respet mas halto cu tin na mundo, ta esei caminda cu un pueblo ta eynan tur cos a start. Anto nan esei mester a wordo respeta, esei mester a wordo atende debidamente cune y esei ta locual contrali no sosode. Ta pesey nos a haña nos a bay internacional, pesey nos a mester a bay Nacionnan Uní cuminsa cana internacional, pasobra ora cu bo derechonan a wordo respeta na bo cas, den bo isla of den bo pais, Tin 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 instancianan mas leu cu tur pais a cay bao di dje. Hulanda tambe, nos a cay bao di Hulanda no bisa ah, pero Hulanda a cay bao di un regla mas halto cu ta Nacionnan Uní, cu cu tratadonan cu nan a firma cu tur hende na mundo, cu otro paisnan. Anto p'esey no mester a sali fe Boneiru bay mas leu cu cu loke e pueblo su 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 decision cu su derechonan. Anto esei mi a kere ta e, como sa? Mi a explica hoy rapido, mi sa como e pregunta, mi a explica 100%, pero esei ta e, e, e loke a sosode cu e 65% dor ke no worde respeta dor di nos, esunnan cu mester respete, e ora no mester a bay mas leu Kuné kaminda ku nos derecho komo hende, komo boneriano, boneriano ta hende, nos ta humano, ta p'esei nos tin derechonan humano. Anto e derecho ku nos a vota ta un derecho humano e ta. Mi a kere ku mi a. Ok, ok. Sidney, bo sinta kete i banda. Ta skuchando. No, souiso mi tin pregunta tal pa James i pa Sidney. Si. Sidney, awor mi ta bin pa bo. Ok, ta bon. Nos, komo e generashon hóben, tin realmente un bos den e desishonnan ku ta determiná futuro di Boneiru? Si esaki ta un nò, kiko mester kambia pa nos por tin algu di bisa? Pasobra hopi bia nos a bisa, ai, nos komo yòn no tin nada di bisa, ta e grandinan tuma desishon. Awor den mi kaso, ai, mira, Hulanda ta e grandi anto Boneiru ta e chikitu. Anto e mirando e perspectiva di e hobennan. Anto kiko pa bo, bo opinion di esaki? N'e momento aki e hobennan no tin no ta participa, bo por bisa, practicamente den e manera cu e asuntonan ta bay. Pasobra ki momento ta acerca hoben pa puntra nan nan opinion? Sa tin de bes en cuando un debate chikitu na scol secundario net prome un par di dia prome cu eleccion, pero esey no ta no ta con nos ta bisa esey no ta yuda habri wowo di e hoben ni e ta yuda pa e hoben haña. informashon tokante kiko nos ta den, anto kon e asuntunan ta desaroyando, anto kiko e hóben por hasi ku su opinion. E úniko kos ta ku ta bai tin un debate, anto e hóbennan tin ku indiká por ta kua ta e persona òf e kolor ku nan a haña e representante di dje sintá na mesa tabata mas simpátiko. Anto ei bo ta bai riba por ta si ta un kara nèchi, si ta un kara leuk, si e ta gezellig. Bo sa, anto ei bo ta bisa ei esei mi ta hañ'é. Pero realmente pa e hoben partisipá, esei n'e momento aki no ta e kaso. Kaminda e ta hopi importante pa e hoben tambe ta involukrá den kompleto desaroyo di e teritorio ke ta biba riba dje. Pasobra nos ta ku boka yen ta papia di futuro di mayan, futuro di kuantu. E futuro di mayan e ta e awe. E ta e awe. Ta fe awe tin ku partisipá pa nos por e papia despues di mayan. Des si no ta sinta, nos ta sinta warda riba e futuro di mayan ei, anto Práktikamente e e e e terminologianan ei no ta no no tin kontenido. Pasobra e futuro di mayan no ta yega nunka si bo keda menshon'é komo futuro di mayan. Dus nos mester bai na un direkshon ku bo ta involukrá realmente hóbennan den asuntunan di nan isla. Anto nos. Pa mi duna un ehèmpel, nos enseñansa aktual no ta hasi esei. Pasobra nos tin un sistema ku ta di otro poné riba nos. Anto ta siña nos kos ku e otro ta haña ku ta importante. Anto e mesun kos ku ora tin kòmbersashon hopi bia no ta hinka hóben den kòmbersashon, pero adultonan ta papia tokante hóben si. Anto tuma desishon pa e hóbennan, pero no ta hinka e hóbennan tambe den e kòmbersashon, pasobra nan tambe tin opinion, nan tambe tin pensamentu. Anto ta nan bida. Dus hinka nan den e kòmbersashon, hinka nan den e tokante e tópiko. Anto e ora ei bo ta haña ideanan ku bo no ta tin promé. Sino bo ta keda hasi mesun kos, mesun kos, mesun kos, mesun kos, mesun kos, a base di bo propio pensamentu komo adulto. Sí, sí, sigur, sigur. Anto komo un tata yòn mi a kuminsá drai e e pensamentu ei, e punto di ei mi tambe tin un bos di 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 tuma desishon. Paso ami a cuminsa pensa, ey, mi yu aki dies aña, unda e ta? Kico ami haciendo p'e? No ta pa mi so mas, ta ami cu mi casa cu nos yu. Nos tin zorg pa nan, dus como asi cuminsa awor aki? Anto hopi biaha mi bisa mi amigunan, manera bo bisa debatenan bin prome cu eleccionnan, anto bo a mira, ok, mi a gewoon pleita pa por nada un style di bisa, pasobra mi sa mes kico mi a pleita riba dje. Mi no sa mes cu la bisa. Kolo bèrdè a gana, kolo kòrò a gana, pero mi pleita algu. Dus, einan mi keda mesun leu ku mi a djis sinta laga tur kos pasa numa, pasobra mi a gastando mi bos riba nada. Anto mi a sumamente importante pa tin bosnan yòn tambe den desishonnan, pasobra hopi a bo tende manera nan ke bin ku un sistema nobo, foral den edukashon, ku no ta kuadra mes pa nos estilo di bida òf estilo di pensa, nos kultura su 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 norma i balornan i bisa. E no bai dje ekstremo den mi kaso pero mi por mira ey tin kon ku na bai no manera mester ta pa progresá e boneriano. A bin pa otro koló bin dominá aki riba. Dus einan bo mira okey unda nos bos a keda ora nos tin tuma desishon. Ta te ora ku e pasa. Nos úniko bos a bira un keo, manera, ey, falta e aki, falta kiko. Anto ei nan a sinti lokual ku meneer Sidney a kaba di eksplika hoy. Sí. Mi di dos pregunta pa meneer Sidney tambe ta pa nos a papiando di responsabilidatnan ku Hulanda tin ku ta nos gobièrnu, riba nos gobièrnu. E forsa, e forsa administrativo. Aki e forsa administrativo. Pero ba mencion'é bon si e gobierno riba nos gobierno. Si, pasobra asina ami a mir'é como como un hende fuera di politica, asina mi a mir'é. E ta perfectamente bisa. Un gobierno riba nos gobierno, pasobra ta nan tuma decision pa con nan cana. Pero bek na e pregunta, e responsabilidadnan cu Hulanda nan tin riba nos derechonan internacional, awor. Esei por wòrdu spliká tur bes dor di James ku Meneer pero kiko ta e derecho mas importante ku ta keda pa nos hóbennan di Boneiru pa nos tin ku den nos kurason nos e derecho aki mester konosé de de todo pa mi protehá mi mes. Ami lo bisa outomátikamente e derecho humano, derecho di ta hende i e derecho fe momento ku bo nase bo ta nase kuné. Anto sigur ku bo nase riba un teritorio ku nos ta pretendé di bisa ku e ta un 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 estado liber etcetera ku bo por duna bo opinion riba kosnan ku ta sosodé etcetera. Bo ta nase ku derecho komo hende, bo ta nase ku derecho humano. For di chikitu bo tin e derecho ei huntu ku bo. Anto bo mester por ta konsiente di esei ora bo ta hopi chikitu, ku ainda bo no ta un tinu. Tiki tiki adultonan mester pas'é pa bo, bo mayornan mester ta na altura di dje pa nan pas'é pa bo, involukrá bo den kòmbersashonnan, manera un pida di e loke ku mi ta bisa aworatu ei, na e momento ku nos ta komuniká ku nos hóbennan, ku nos muchanan, ku nos yunan, Tribi di puntr'é su opinion. Bo ta keda asombrá ora bo tende un mucha hóben duna bo un opinion riba un tópiko. Pasobra e muchanan djawendia, último tempu, no ta meskos ku e muchanan di sinkuenta aña pasá. E muchanan djawendia ta kapas di sinta hiba un kòmbersashon ku bo na nivel ku abo komo adulto ta bisa, Epa, ta yu ke e mucha ei ta. Ta ke muchi a sali di unda el a bin? Ta ku awela di mi a disidí di bin bèk pa bin spantá mi? Pasobra ta esei nos a topa kuné awendia den nos hóbennan. Duna nan e oportunidat pa nan partisipá den tópikonan importante, anto pa nan tambe papia tokante di nan deseonan, duna nan opinion. Anto splika nan Ku nan tin derecho, komo mucha tambe, nan tin derecho di mucha, sigur ku ta ankrá den e leinan internashonal, ku ta hopi importante. Nos ta selektá aki aya, anto nos ta bisa, por ehèmpel, e mucha, nos ta bis'é, bo tin derecho ku un hende no tin mag di tèr bo. Tenta bo, buli bo. Sí, esei ta unu dje artíkulonan. Pero bo tin derecho tambe di haña enseñansa, por ehèmpel, den bo idioma materno. Derecho e ta komo hende. Nan ta konta solamente pa Hulanda i hulandesnan na Oropa pa haña edukashon i enseñansa den nan idioma materno, hulandes. E ta konta pa Boneiru tambe. Haña enseñansa i edukashon den bo idioma materno, papiamentu, ta un derecho ku bo ta nase kuné. Bo mester ta konsiente dje derechonan i nos ku ta adulto mester sa pa nos pas'é pa nos hóbennan. Eksakto. Sí. James, un otro un lei ku, a bisa e segundo lei ku abo lo pensa pa e hóben ta konsiente di e lei aki ku abo. Un siguiente lei? Derecho? Ay, sorry, sorry. Derecho, sorry. Derecho. Sí, sí, sí. Un derecho. Un derecho ku e hóben tambe por tene na su kurason pa e por protehá su mes. Den Boneiru, den kaso di Boneiru, e ta hopi, mi ke bisa komplikado, hopi faseta tin eigenlijk ku nos ta, nos ta fayando riba dje na Boneiru ku. Hoben, por por bon, nos hobennan, esei awor rato mi a splika, ami diesinco aña pasá mi no ta sa nada, mi no ta sinta aki den mes, mi no ta tin dies dies dies, ami lo tabata den somewhere den deporte. Si, pasobra ke mane falta nos edukashon no ta pa krea nos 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 forsa Bonaire, nos edukashon, ke sistema politiko, dos kos, nos politikonan. Sí, nos lidernan i e edukashon, ami a tira falta de dje awe tardi. E pregunta ke un pregunta si, pero mi a kuminsá sinti kon duru e ta aki bai bèk den mi mes. Kon kon un Inhustisia, a mi papia palabra nechi, un inhustisia kometé kontra ami na promé lugá, mi papia pa mi mes, mi a kere pa hopi otro sobrá hóben ku a bisa manera abo ku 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 ke sa òf no sa òf tin gana di sa. Anto a brua nan ku tur sort di diskushon tur dia, aña den aña afó, mañana tin breaking news, Ken gobierno a cay, ken a bira deputado, ken a tuma gobierno, pero e parti fundamental bo no tin. Ami no tin e. Anto bo pregunta bo sa cu tampoco no tin e ainda. Significa un di e prome cosnan ta mi kere un di e prome cosnan e derecho di di tin expresion liber, si. Anto esei ta bai parti den parti di sa sa bo derechonan ori. Ke manera di ori sa ku ku bo mester bo mester por haña informashon, bo mester wòrdu tin e e libertat di por ekspresá bo mes. Anto hendenan ku no tin e libertat di ekspresá nan mes anto libremente no riba topikonan bo bisa no bisa ya esei bo por papia no, topikonan ku bo bisa ku por por yuda Duna bo un base pa bo mes. Anto ami ke yam'é den kaso e tardi, e mester ta un parti di demokratisashon. Demokrasia ta un di e derechonan mas importante ku hende humano nase kuné. Pasobra e outodeterminashon pegá na demokrasia. Anto demokrasia tin un parti ku nos a bruando kuné ku bai vota. No ta demokrasia so, e ta final di e proseso di demokrasia. Pero prome ku vota bo mester tin informashon. Pasobra si bo no tin informashon, anto bo sa, bo no a wòrdu eduká, bo no sa bo historia, kiko ku e lidernan a splika bo, bo a kere nan. Esei a pasa nos, esei nos sinta awe tardi aki, pasobra nos a kere, pasobra bo no tin bo edukashon na òrdu. Ke men di bo bo historia bo no sa nada di dje, ami no ta sa nada, mi splik'é. Anto mi sa gobe sa si abo sa pasobra esun nan ku bisa ei, pasobra nan a sòru pa ami ta sa, tur otro muchanan afó tampoko no sa, ta nan. Ami a tira falta nan awe tardi pasobra e pregunta a sinti mi hopi duru. Si no ami no ta bezig awe tardi ki nan, si nan si nan lo eduká. Abo a puntra un pregunta p'esei nos p'esei nos a tuma nos tempu sakrifiká tur kos pa kon nos a sigui purba trese informashon pa eduká bo, duna bo forsa. Esei ta e promé stap ku bo mester tin. Si bo tin informashon, anto abo mes por kuminsá krea bo pensamentunan, pasobra liber den bo pensamentunan, anto bo mes ta kuminsá tuma bo konklushonnan. Ora ku diskushonnan bin, ku nan papia ofi algu na televishon, politikonan, tur kosnan ei, anto bo mes tin bo idea, anto bo vòg nan, anto bo bisa, ah, esei a bisa asina, pero ami a komprendé asina aki. Pero si bo sa. Kada kuatro aña no kana bai manera mi sa kiko si nan a splika bo par di kon par di dia prome he grita grita vota kuatro aña largo si no wòrdu atrobe pasobra bo keda na un kaminda bo bo wòrdu bo wòrdu bo wòrdu bo wòrdu di un manera empoderá pa bo sa pa bo komprondé pa bo partisipá manera bo bisa partisipá si pa bo partisipá anto ora bo guia. Guia e proseso, bo guia bo isla, bo wak kon bo sa bo yunan, bo awo por yuda guia e kaminda, pero bo mester informá. Si bo no informá, bo sinta warda, ah, ta ki dia nan forma gobièrnu, ta ken bira deputado, ta ke te hasi. E no ta asina. Nos tur mester ta partisip'é den e koki. Anto e kuminsa na informashon i demokratisashon. Mi yama demokrashon e ta un palabra por ta nobo pa Boneiru, mi sa, pero nos tur mester partisipá den e proseso aki. Anto e ora ei nos por kana huntu, logra e e e e felisidat, e alegria ku nos tin kada un komo hende partikular. No kada un tin nos manera, pero huntu e ta mesun kos tòp. So nos tur ke algu bon pa nos yunan, nos nietunan. Bon, mi prueba contesta, pero mi sa cu no mi sa, mi sa cu e ta un tiki amplio, pero ami a mire aynan. Mester ta bisa derecho humano, si, derecho humano ta e prome punto. Pero ban di dje, bo mester sa cu tin derecho humano tambe, como añe dor di informacion. Exacto. Si, pasobra bo educa sin informa bo mes. Dus, sa bisa ami sa mi ku voorbeeld di mi mes mi ku James ami e kuminsá na su mes mi gosta esei un mundu ami no por splika mi yu ey bo tin hasi tal tal ko òf bo tin derechi tal ko sin ami no sa informashon so no ta por nada atrobe mesun kos ke diskushonnan. debatenan bashí. Mi eduká mi mucha bashí, anto ku e na dushi, na dushi pa un un tata komo hende. I imaginá mi mes tin para, ey, nos tin tal derecho pero mi no sa yun òf mi no mi no sa mi kiko inseré den kada derecho kon pa mi defendé, kon pa mi por progresá, kon pa mi eduká mi mes. Dus esei a promé lugá. Anto mi a sumamente eens. Danki pa e informashon. Bon, laga nos sigui pa e siguiente pregunta. James, bo a menciona den bo comunicado di djaweps pa siman pasai, Hulanda gobierno y institutonan tin no, sorry, sorry, si, bo a compara den e Komunikado di siman pasá i djaweps, bo a kompará protekshon di pueblo ku protekshon di nos ref, refnan, flamingonan, turtuga i medio ambiente. Pakiko bo ta kere ku nos ta mas dispuesto pa protehá naturalesa ku nos ta protehá nos mes kultura i identidat? No sentí ki la, sorry. Sí, no, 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 me komandé pregunta, pero me, me, me reaccioná ta un pregunta hopi, pensa hopi al caso pasobra proteccion na Boneiru ta hasta nos ta resaltá na mundo, no? Kon e paisnan, islanan mas prominente den proteccion, proteccion di naturalesa principalmente nos ta Riba standanan mundial di protekshon di naturalesa, kuminsá na protehá nos refnan, ta i asina ei awo a puntra di nos a kompar'é si, nos a kompar'é pa hende kuminsá komprondé òf pa hende pa pueblo kuminsá komprondé kiko nos ke men ku Nashonnan Uní, dikon nos ta bringando pa kai riba e lista di Nashonnan Uní. Esei ta esei nos ta hasi komparashon pasobra ta un tema ku ami no tende nomi Nashonnan Uní nunka promé kasi mente mi a bisa hasta tin amigu ta yama mi Nashonnan nan ta yama Nashonnan Uní mi amigu den futbòl pasobra nan tampoko kasi nunka tende palabra Nashonnan Uní òf masha poko diesinku aña pasá dies aña pasá Nashonnan Uní ta un palabra ta un palabra malu na Boneiru si Deskonosí mes pa sierto hende. Pero, pero poko poko awor ke ta algo biniendo bek teori, si, nos ta dikon nos dikon bo kere e pregunta dikon bo kere of dikon si no ta, si, pasobra tur e e protekshon ei, por ehempel, protekshon di manera splika bo rati kaba mi a bolbe ripiti, di turtuga. Protekshon di alimangel, flamingo, nan ta espesienan ku a a kabando na mundu. Si. Manera masbango, nan ta proteha masbango, no, ni manchi moulo. Bo duna ehempel, no? Pasobra nan ta produci na grandi. Na Boneiru ki dia nan hasi masha druk ku un un par di gai ku a sera un un ròl di un man di mas bangu. Bo henter Boneiru bira loko. No Boneiru, no Boneiru. E hendenan ku a proteha nos ei, nan a bira loko. Pero si nan bai un tiki mas pafoi, tin un barko mas grandi ku e barko ki karga nan ku nèt mes grandi ku Boneiru a pasa limpia laman. Ta nan a tin mei pleita ku neso, ta nan se kaba ku tur piská. No e boneriano ku su net, su su reda parewi a saka un manchi mas bango un bia pa aña por ta dos bia pa aña. Ke meni mas bango nan ta protehá mas bango. No, nan ta protehá manchi molo, nan ta protehá tipikonan si, pero nan protehá por ehempel flamingo, Si, pasobra nan nan a bira skars, nan a kabando, nan a protegá turtuga, pasobra turtuga a a a su su proseso di rekreá, a se reprodusí a kompliká, e tuma hopi tempu p'esei nan a protegá nan turtuga. Anto no nan, mundu a bin huntu a bisa típiko esnan. Anto ora nan a bin bèk na nos komo hende boneriano, Nos tabata boneriano ku tabata move tur parti kaminda na mundu. Nos hendenan na Kòrsou tin un diaspora di tantu na Aruba, na Hulanda. Pero e base mes di Boneiru, kamin boneriano a sali fo'i dje. Bo sa? Meskos e flamingonan na na den e saliñanan einan. Einan nan pone webu nan krese. Te einan nan sigui bira mas tantu, nan sigui bai. E boneriano su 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 existencia. Ta den problema. Anto dia mi ta bis'é promé ya, hopi hende tabata a bira anshá riba di mi, hopi hende no, esunnan ku no kier a yuda pueblo komprondé kos, mal informá pueblo, tene informashon skondí, nos lidernan, si, nos lidernan di e isla, a tabatin problema mi ta bisa ku pero awor aki e mas fásil pa splika, pasobra awor aki statistikamente e senso di Boneiru a saka e kuminsá e kuminsá e informashonnan pretu riba blanku. So ora nan papia nan bisa James a papia papia pero awoki statistiko CBS, Centraal Bureau van Statistiek, a publiká e sifranan statistiko kaminda ku e boneriano si promé ku 2010 ta e pueblo boneriano ta konsistí Mas di setenta, 80% di e hende di e islanan. Mi koe esei ora bai den Saliña na Zuid ayá mira flamingonan hopi asina ei. Nos ta Boneiru tambe hende di Boneiru nan ta asina riba e isla. De sobra hendenan ta tabata otro hendenan. Ta problema, nos tin problema ku esei. Pero dor ku ora ku a a nos a hinka nos bou e 2010, anto a bin un a bin un politica di no tene e isla Su hendenan protehá, manera ku a naske flamingo e ora a kuminsá kambia tur e konstelashon di e isla. Ke manera boneriano ku tabata riba e isla, manera flamingo òf manera karkó òf manera turtuga, nan ta ei sí, pero a kuminsá saka nan tur sort di manera. Ku e papia kon hasié e bira un otro programa pa splika. No ta un manera so, ta masha manera e boneriano a wòrdu mové. Sea nan muri tur dia, sí, tur dia nan dera un boneriano, por lo ménos, por ta papia duru, pero tin bia bia nan a dera sinku riba un dia. Na Boneiru, nunka sa pasa promé den historia di Boneiru. Esei ta unda kon duru nan, nos ta papia bisa awe. Pero tambe E reprodukshon, nos yunan no ta nase mas manera antes pasobra a sòru pa dil ku esei tambe. Pero tambe otro bonerianonan ku ta sinti nan bon a sòru pa hisa hasi nan bida imposibel pa nan bandoná Boneiru. Asina por sigui bai den hopi kos. Esei ta un. Esei ta ora ku bo ta protehá e ora e kosnan a sosodé ku bo. E meskos ku e tortuganan nan a kuminsá kome nan kome nan, nan a bisa stòp stòp stòp. Tin bu tin kico a wak con a cuida nan. Asina Bonaiano tambe awor aki nos a bira menos cu 30% den 15 aña. Si, anto e cuminsa e statisticamente e e cuminsa e predicamento, predicacion cuminsa E pronostico. Pronostico, si. E pronostico Ta pa den e dies aña ku ta binti nos ta bai kai bou di 5%. Esei nifiká ku promé ku 2010 di kada dies hende na Boneiru, nan explika, ocho tabata hende di e isla. Nativo. Nativo. Hende Boneiru ku nos konosé, hende nan konosé. Awor aki nos ta tres. Di kada dies. Kada dies. Anto den menos. Sí, sí, den dies aña nos ta Unu kasi pa dos den dies. Esei no ta algu na mundu a sosodé den mi sa kuantu añanan ku a pasa ei. Pasobra tin hopi kos pasa na mundu, no? Hopi destrukshon di pueblonan, hopi pueblo a wòrdu eliminá. Pero lokual ku a pasando ku nos aki, no ta kapas den lastu sinkuenta añanan pa shen añanan mes na mundu. Ami papia tari Dikon e zona manera normal? Pasobra maña e notisia ku korant no ta bin riba e koki. Na bo a bisa bo ken a bin firma kiko na Bonaire, Hulanda a duna tantu sèn pa kiko òf deputado ken na palabra a nos a kanta kiko ayera pero e e amo ki siña birando ku e kansa aki dies aña nos ta un boneriano so tin den dies aña na Boneiru nos ke papia obi dje nos ke deal kuné. Anto p'esei nos a obi protekshon. Si nos no protegé, anto úniko manera nos protegé ta bou di lei internashonal ku Nashonnan Uní. Pasobra esunnan ku ta ku ta kómplise awe a bisa no por hasi nada mas. Bo vota pa nan, pero nan por hasi nada mas. Bo sigui vota pa nan. Nan a vota pa bo vota pa nan kaba nan a bisa no por hasi nada ku nan aki. Anto esaki, sorry, e pregunta ta un pregunta simpel pero a pone mi bai un nivel di. Sí, sí, esaki no por sigui papia te mañana mes paso vooral den mi amistadnan nos a tene esei aki bo ta hasi ora bo kaba skol sa esei a baña un mensahe baña ey mi ta bai Hulanda mi ta bai Merca mi ta bai Chile. Pero ki bo ta hasi? Mi ta sigui skol, pero bo a kaba skol ki no. Kiko kiko mas bo tin bai hasi afó no? Pero Anto. Esei es pida ku bo ta tresiendo dilanti ei ta un un di e ehèmpelnan kaminda bo ta realisá ku nos tin un sistema di enseñansa ku no ta prepará nos hendenan, nos hóbennan, pa traha riba e mesun isla. Nos a produci bo Prácticamente exporta. e ta bo ta produci, anto pa bo move bai principalmente e lugá caminda e sistema bini di dje. Anto e no ta prepara bo pa bo funciona riba e isla caminda bo ta bo ta biba. Bo ta bo ta bo ta creando strañero den nan mes cas. Si. Anto hopi nos a drenta mi pregunta siguiente ki pa come den puntr'é tambe. Ki tipo di relacion cu Hulanda Meneer Sidney ta kere lo ta ideal pa Boneiru? Ki tipo di relashon ku Hulanda? Un relashon kaminda rèspèt ta hopi hopi primordial presente. Dus den e relashon ei, si ta bo si bo ke yam'é un matrimonio mes, E mester e mester tin rèspèt komo hopi importante den dje. Rèspèt pa e hende lokal boneriano ku tambe ta den e matrimonio, rèspèt p'e, rèspèt pa e hende ke ta, rèspèt pa su identidat komo un hende den ku a nase i lanta den teritorio di Karibe, área Karibe, rèspèt pa un hende ku tin su propio norma i balornan, no drenta un relashon kaminda Abo ta determiná ta kiko mester ta bon pa e hende ku ta biba den área Karibe, miéntras abo ta bibando leu ayá na Europa. Pues, ki relashon lo ta bon pa e boneriano? Un relashon kaminda e boneriano por eksistí komo boneriano riba e suela kaminda el a nase. Esei lo ta un bon relashon ku Hulanda. Pues pa e yega einan mester tin rèspèt pa e hende boneriano, anto a base di e rèspèt ei Bo por for di e poder administrativo ku ta Hulanda, Den Haag, a base di esei bo por biba i laga biba. Biba i laga biba konforme propio identidat, konforme propio deseo, autodeterminashon, determinashon propio, Kiko nos ke? Unda nos ke bai? Ku kua velosidat nos ta bai? So bo no por dikta pa mi ku mi mester kana duru bai. Si mi ke kana trankil pa mi yega, mi ta kana trankil pa mi yega. Bo no por ta determiná pa mi unda mi mester bai. Anto kon lihé mi mester yega einan? Miéntras ku abo a pasa sentenares di aña den bo historia pa bo a yega kaminda bo ta awor aki. Sierto leinan ku a pasa sentenares di aña ku lucha, diskushon, etcetera, Dramamenti sanger pa na Hulanda Europa nan a yega na dje, ora nan a yega na dje, di un dia pa otro pone riba Boneiru. Anto e hende ku no a bib'é mester asept'é pasobra e ta imponé riba e hende na Boneiru den área Karibe. Asina Esei no ta un relashon a base di rèspèt. E ta un relashon a base di ku ami ta haña ku mi ta mihó ku bo. Ami ta haña ku mi ta bal mas ku bo. Ami ta haña ku ainda bo ta keda e hende kolonisá. Anto ami ta bo doño. Pues, ainda mi ta mira bo komo e esklabo ku m'a hasi bo. Bo ta, bo ta, bo ta un desendiente dje esklabo, pero mi ta keda trata bo komo esklabo. Anto esei den e mundu moderno no tin mag di sosodé. No tin mag. Anto nos ta bibando e. Nos ta bibando ketu bai riba un kolonia. Anto nos bibando bou di reglanan kolonial ku no a kita ora ku a bisa nos boso ta liber na juli den un aña ku nos ta selebrá de bes en kuando. Danki di Sedney. Pa agrega algo na e bisa. Pero e e sistema ei di di ami ap mion kubo nos a sinti foi chikitu. Ke ami foi ora mi a kumsa SGB of na e bisa basisschool mes. Un gai blanku bin banda di mi, mi mi a wòrdu gewoon eduká ke mi inkonsientemente kaba E gai tin privilegio riba mi. Anto koi mi hañando ku tiki tiki a manera e suavisando pero e kambiando tòg pasobra awor ki nos komo boneriano, kurasoleño, arubiano ku di Antias a bisa no nos ta igual. Anto esei bo haña e parti tambe ku e muchanan tambe di djawendia tin manera mal manera nan e bisa pasobra ora bo papia bèk na un hende grandi bo tin mal manera òf òmeskòp. Pero ta kon nos tambe cansa, mi di ey nos tambe bal, nos a pasa, bo mira tur tur tipo desordo a pasa den mucha yòngnan pero yu hende no hasi nada. Nos a sclama a bisa ey yuda nos, no mester ayudo, kiko nan hasi no hende grandi a papia hoki, tuma decisionnan, despues e gai chikí me bai para bira un koko mester bira pasobra unda tin yu hende pa yud'é na momento ey. Anto kiko mi mira tiki tiki mi a bisa e pregunta tambe tabata taba ne. Si e relashon pa nos generashonnan ku a bini na despues, ki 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 porsentahe bo por kalkulá den bo mes op den nos palabranan kon leu nos ta pa e direkshon ei pa nos progresá bira un relashon saludabel i no ku a hasi nos chikitu? Loke ku ami ta saka for di e pregunta Ta kon leu nos ta di por yega kaminda nos ke ta? A mi pone asina, nos ta nos ta basta leu, nos ta basta leu feinan, anto si nos keda mantené e mentalidat di nos ta bai pidi fabor, anto e ora ei nos ta kumpli ku e imágen ku e otro tin di nos, nos ta kumpli ku nesei tambe aserka. Pues, e otro tin un imágen di nos ku nos lo mester ta sumiso, nos pasobra nos ta ménos, nos ta inferior, maske ku nos bai mesun skolnan ku nan na Europa, nos ta ménos ku nan. Anto e ta keda mira bo asina, anto abo ta bai asumí asta aserka, bo ta bai asumí e e e e e parti ku bo tambe ta bai sinti bo ménos, anto ora bo ta bai pidi nan fabor, please, laga mi papia, please, mi tin kos di bisa, Please, scucha mi. Anto e no ta scucha bo. Anto n'e momento cu bo ta den e situacion ey, manera den e structura cu nos ta den awor aki, nos ta den reino, pero den un structura caminda den e reino ey ta uno ta dicidi. Un reino ku ta konsistí di diferente, pero ta unu ta disidí tur kos. Anto n'e momento ku e unu ei haña, den e kaso aki, opinion públiko internashonal hala su orea, ranka su orea, anto bis'é, Hey, ki bo ta hasiendo? Bo tin responsabilidat. Ke bo ta hasiendo ei? No e non pidi bo kolonisá e hendenan. Bo tin responsabilidat ku nan pa nan desaroyo komo hende. Bo tin ku respetá nan komo hende. Nan ta hende ku derechonan humano. Ora e ranká e orea ei bin di forsa internashonal, anto e ora ei, e ora ei e poder administrativo ta bai realisá ke tin ku skucha esun ku el a balotá semper komo chikitu ku nos a hopi ei. Anto ta n'e momentu ei nos por yega kaminda nos ta deseá, kaminda nos tambe tin derecho di trese nos partinan dilanti, nos derecho di disidí unda nos ta bai. Bon tempu. Danki meneer Sidney. Nos a haña señal di director dos minuut. Dos minuut mas net. Net net ultimo pregunta. Ultimo pa nos clausura. Nos ta clausura cu pregunta. James. Te? James. Si. Si. James, mi ultimo ultimo pregunta pa clausura. Si nos Wak bek den den nos diskushon of nos Kombersashon. kombersashon. Sí, nos diser, nos kombersashon, Sí, sí. nos kombersashon e di e e futuro, e generashonnan, e vishonnan ku nos tin pa Boneiru. E un tiki èkstra, pero ami a bisa e bon pasobra ku kinda koko a pasa djawe pa mañan. Ku ke tuma bo ta dékedasnan, pero at least si no a progresá riba dje me a bai riba dje. Aki binti aña, si wak binti aña dilanti, kon abo, James Finies, ke mira Boneiru? Anto tambe pa djis i kiko mester kuminsá hasi awe pa e Boneiru ei yega realidat? Bon danki na Nashonnan Uní a duna nos dos minuut pa papia, pero den dos minuut mi kaba sta un a pasa kaba, ke mende sa ke pio ku Nashonnan Uní awoki, den menos ku un minuut mi ta mi ta kontestá e pregunta grandi aki, nos futuro. Bon, nos a start einan, nos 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 a kuinsa kaminda pa aki binti aña, esei a bisa nos nietonan, esei a biaha a biaha nos ta vota Pa Fishidel ni nada, e biaha nos a vota pa nos nietonan, ken e esei nos ta traha riba dje. Esei nos a bini ta bringa p'e pa pa nos nietonan. E aki binti aña ta nos nietonan a papia obi dje toh, bo yunan kuantu aña nan tin awor, ke mende nan nietonan, ke mende si, ke mende pa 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 yega einan, mi a bisa un parti importante tabata pa nos sa nos derechonan, pasobra dor nos sa nos derechonan Nos no por a, nos por a hasi nada, nos a sinta warda tur biaha, anto kere ku un hende bin yuda nos. Anto nan no a yuda nos, al kontrario nan a kita, kita, kita mas kos fe nos. Anto ke men di, nos, nos un, de prome puntonan ta pa nos sa nos derechonan, nos ta yuda eduká nos derechonan, informá hende nos derechonan, anto esei ta bai fi man ku man ku edukashon. Anto si nos start na eduká i informá i duna nos nietonan e òf nos yunan i nan nietonan nifiká ku nan nan tin un base pa aki binti aña nan por defendé nan derechonan. Anto reklam'é anto e ora mi a kere e ta un e por ta un kontesta hopi mas ampli pero e tempu kòrtiku ku mi tin aki mi a purba mi a purba splik'é aiden ta ta einan e start. Aina e start, anto aina nos tin ku start tambe. Anto pa sera e weekend aki tin un nos tin un workshop na Biblioteca Publico bintidos djasabra aki di derechonan humano. Nos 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 ta hasi nos esfuerso pa pa kuminsa introdusi e derechonan humano na Boneiru i esunnan ku ke partisipa e ta abri e ta e ta free e ta liber bo por tuma kontakto ku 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 nos shete ocho seis kuater sinku shete seis. Riba wak riba nos Facebook etcetera tin un tin un workshop di derechonan humano ke manera bo por kuminsá einan nos ta kuminsando einan i djaña nos ta sigui bai mas leu di mes si nos el final di un programa awe tardi pasobra nos a kana yega final di programa. Danki Davika, danki Sidney, tremendo, a kere haber esa Jairo, ya, nos futuro yega nan, bo di kita bira nos futuro, ata bo ki, bo ta parti dje ora aki, laga nos bisa asina, pasobra asina nos ta bai krea nos futuro, asina nos por kana e kaminda ku bo ke wak aki binti aña, ta asina, asina simpel e start, e start ku un hende. Un mas. Un mas. Boso ta nos, ta nos te cambio ori. Nos, danki. Bon tardi y si nos sa nos djaluna bek na mesun ora pa un programa similar. Pasa un feliz anochi. Chao, chao.